De verdad voy por el lado, ¿qué significa para ti una persona rica? Porque para mí una persona rica Ujú, de verdad no hace ruido. ujú. Un rico de verdad no trae ropa de marca, no muestra su reloj fuerte, no muestra su Lambo, va tranquilito con su música de sinfonía y no hace ruido. El ruido lo hace la persona que quiere mostrar. Ujú. En mi opinión, ese es un egoísta. Es rico y egoísta. Porque no quiere mostrar. Exacto. No muestra nada, es un egoísta. No está enseñando a la gente cómo ha hecho su dinero. Lo quiere solo para él.